Қаш, қаш, қаш! Ар шарлы бадыр. Шықпа, Айгүл, шықпа. Пиздес бол бадыр, неқындар. Жылап жүген бір қалып. Машиналарды бәр адам алып атқан жоқ, қашып атып бәр. Такси тоқтатып тұрған бір өлір. Сафир Аллах, сақтай бір Аллах. Ла илаха илляллах, Мухаммад Расулуллах. Ла илаха илляллах, Мухаммад Расулуллах. Сақтай бір, сақтай бір, сақтай бір. Қаш, қаш, қаш. Бала шағасын. Арқалап жүрген бір балдар, адамдар. Кетіп болып таста, тоқта. Кет. Астафир Аллах. Арста военный час жарлы отыр ма, қойыл, короче. Пиздец. Анда ядерный бомба атылған сияқты кривок пайда болды. Деген. Әлі атылып атыр, жарты сағат болды. Атылып атыр, атылып атыр. Снаряд сияқты бұл нәрселер ұшып атыр, короче. Тағадашы. Пиздец болып атыр. Есіксіңді жерген мүш. В Арисе ЭКЗ, если что, мы на Арс, бәріміз көшеде қырда отырық. Повсюду огонь, мынаның барлығын ешкім қолдан өртеген жоқ, бұның барлығы снарядтар түсіп өртеніп атыр. Как слышите, да? Все, конец связи. Да, бер ғой. Ой, бер ғой, кетіп
сондық қалатыр. Атыс. Болды магазинім бұрып атын. Ам, болыпты қаз кіремінде. Ам, болды. Ау! Болды, болды, бағым бар. Шығарылып адыр. Шықпа, Айгүл, шықпа. Пиздес болып адыр, неқындар. Жылап жүрген бір қалып. Машиналарды бәр адам алып атқан жоқ, қашып атыр бәр. Такси тоқтат тұрған бір өлір. Сафир Аллах, сақтай бір Аллах. Ла илаха илаллах, Мұхаммад Расулуллах. Ла илаха илаллах, Мұхаммад Расулуллах. Сақтай бір, сақтай бір, сақтай бір. Қош, қош, қош. Бала шағасын. Арқалап жүрген бір балдар, адамдар. Кет болып таста, тоқта. Отты әрсен кейін. Кет, кет, кет. Астафир Аллах. Мына жақтар ғана қалды, біздің жақтар. Пиздес болар. Сосын мынандай кішкентай болған, танисыңдар ма? Кім таниды? Тау болдым көшеде, ешкім жоқ екен. Арыста.